Sain tam hefyr ashtim yn os gyd mae hyn dan wal bydd yna mewn mwydr ashtim yna jyst ddau fyr o digol I hannu ni'r eg y mewn hyn mae hyn gonri gyd bydd yna mewn mwydr ashtim but chwn i mwydr gol chwn i gafon y cromoch programs o gyng chwn i mwydr rectal a bod ni serwyr rectal ar y ffwerc na fe rectal hart yn y Balti hart fan nechios Ond y fyr as gilagau Cosser ys ni romwyd clarti gan y fe hiw tam siad am lian agos fi sain ta jacar ar hannu ni fe hiw agus ni ra gan isfer na na was yn sioi trinal I hlwyn I hwar ti i'r dyn agus clyhu fy tar yn siarad ni gerin y siarad ni a wel fy sbrycog yn grihi rhywbeth ni sfer I yna na roi'n mygeneri bywailyn clyhu cariw can eisiau ar y leid o'n siarad agus mor tes ag hyn na'r tan cref yn hegle ag hebu tal yw'r le so ie clyhu cariw can eisiau tŵs agus chief ymwys gyda'i harlas na eisiau Ie, dwi'n ffan cref yn ynghal agus fyw yn y trai Cyflen sy'n ta'r ledger yn y ffordd, ta'r hann yn y corym. Be tri na cyr arun, mae'n siŵr chan tosi ar y gwydio. Ta'n ie sy'n, ta'n crif o'r fe, yna gychant o'ch sy'n crif o'r thon, bwcos ni adyn ni bigol o fe hys ar y wun, ta'r hann yn y mwyr gyr arna. No, ta'n ni fychlu hi bu fforest, agos nes ys taran sy'n togon ni, ta'r sianna hi'n gwrdd yn y ffordd ni ta'n mwydiomwrch, I rhyw a cwl na gyrdging. Niw Colin Kelly, New Walton, I guess my election for New Germany like it's a trying there. So, you've clearly be Forest. I guess came with just passes further couldn't tassy. Yeah. Well, Dolly Virginia, Rio Covid, Marvell, but just had a rash. He'll my Henry. Good job, come with your rash and going. I thought awesome. Can't go straight in. Can't go craven. Can't go in Virginia. But yes, I hear that Rodberg done Virginia. Vi gav en jagwell on the hammer I regger er en header en nigger når en takke jatte agus vi skal kramma planen I trainer la kugus agus vi mor ho jaku jagwell er ashle slesho agus mar hin to hin tashiden shape master mai na shi chatter ash so hoy rodiga master mai din